Paco. Ataw! Hala! Hala! Ataw! Hala! Okay, ladies, category final hit Luzon, Visayas, Mindanao. Grabe na ni. So na din si Pia Gabriel, Charlotte Gagliardi, Zaira Paco. So niya sila tanan mga idol. So niya po taga Padre Bukidnon. Tara! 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 Hey! Charlotte Gagliardi leading! Full shot! Anda! Grabe! Puro! Hala na! Hey! Tanawa na guys! Grabe ka power! Charlotte Gagliardi leading mga idol. Tanawin ka ni karon kaya na silang Dibone. Para gilutaw kita eh. Gilutaw yan. Ikadua si Pia Gabriel. Eji Kulot. Last Kulot ari. Adili Kulot. Ay ka. Nakuha. Lang Grace ate. Ay wala na asar may Zaira. Pastilan. Bunansay. Charlotte Gagliardi mga idol. Di basta-basta nih. Okay, biradio gyud. Kalma lagi dah, grabe nga dula ni. Di kulot to, di basta-basta kulot oh. Okay niya ra, grabe gini si Kuano, Charlotte Gagliardi oh. Ay, taga Manila ba? Taga Manila mga idol oh, mga ko na. Yara. Nasundan sa taga Nueva Ecija. Yara. Pia Gabriel. Ibon. Birada gyud, kulot, di kulot. Zaira Paco. Bira. Ikalima Zaira Paco na. Gilutaw Zaira mga idol. Gilutaw so Zaira Paco. Grabe mga idol. Di basta-basta. Di Allah gilutaw na sir. Gilutaw. Allah grabe. Harap puga agad. Ah! Nagdikit si Kulot ang sikwan. Grabe. Katanahon tani karon kay ni hunat si Kulot. Di basta-basta mga idol. Okay, leading lagi yapon Charlotte Gagliardi mga idol. Ikaduha si Pia Gabriel. Grabe di basta-basta mga idol. Kada si Kulot na nakuha na ni Kulot ikatulo. Uy, pastilan. Si Kulot na ikatulo mga idol. Tanawon tani. Number 1 Charlotte Gagliardi. Tara. Kada agay si Kulot na gilay. Ikaduha Pia Gabriel. Kulot na yun. Gilay na yun. Zaira. Hala ka, ikaw pa naman Zaira. Ikaw pa naman Zaira mga idol. Kakay nila Pedro. Dapat ni Naila Guro. Asa preto mga idol na rin. Budal. Naila Guro. Sofia na paran. Kada. Grabe. So Zaira Paco mga idol. Ano? Hala ka diya. Grabe Zaira mga idol. Lupan kita pag kinawagit. Degit palupig mga idol. Wala si Kulot mga idol. Grabe gini si Kulot mga idol. Hala ka diha. Pugag yun. Ini partupar kita man ginawa. Okay, kung atong lantawon karon wa pagi nagadistansya kayo. Si Charlotte Gagliardi may nakalayo-layo gamay na raw. Charlotte Gagliardi. Uy! Agoy, wala ni. Hala ka diha. Iya, hala no, lahi na sa Zaira. Lahi na sa Zaira mga idol. Uy! Nakuha na sa Zaira. Nakuha na sa. Hala ka. Tuwara. Lumpat na kay Zaira Paco mga idol. Lumpat Zaira nga. Tataw! Ay! Grabe ka taas! Grabe ka taas! Ang lumpa ng Zaira. Kaya pag-inok. Kundi otro. Lumpa rin. Allah! Grabe nga pinukaay mga idol. Grabe nga pinaswasa agad. Ladies category final hit. Nata karon din lantapan pagkinon alang silang araw dinibit mo sila ang lugar. 2025. Grabe nga pinagpakayo. Sige. Di basta-basta mga idol kay naay taga Manila. Grabe ka power. Pero ikaduha si Pia Gabriel. Kana. Pero Pia Gabriel. Pero Kulot. Ikaduha na lang. Ikaw pa. Zaira Paco. Ataw! Hala! Grabe si Zaira kay. Marunong kanto kalumara. Kanay. Hala kaniya. Pugang yun Zaira. Again. Pugang galing.
Suga. Laila Goro, Sofia Naparan. Okay, Uinog yun. Tuwara. Hala, grabe nga lupa do. Sige. Tama. Grabe nga winaswasay sa ladies mga idol. Alright, congratulations. Idol, Charlotte Gagliardi, Pia Gabriel, Jaira Paco. Isa. Ikaw pa, Jaira. Congratulations sa inyong tanan. Grabe. Wara. Congrats sa inyong tanan, mga idol.